Hmm. Oh. Oh, daldal mo. Ha? Ang daldal mo. Daldal naman ng patutoy na yan. Ah. Ha? Galit ka na. Galit ka na. Nagagalit ka? Ba't ka nagagalit? Ha? Nagagalit ikaw? Oh. Ba't ka nagagalit? Hindi kita naintindihan eh. Bilisan mo lumaki, magsalita na ha. Oh, anong oh? Oh, oh. Iyan ang batang madaldal. Oh. Gusto lagi may kadaldalan. Kamaritesan. Oh. Ano? Ano? Oh. Ay, sus. Dede ka na? Oh. Dede na? Oh. Dede na ikaw? Dede na, patutoy? Ano ba yan, anak? Oh. Oh. Ano? Yung ba gusto mo sabihin? Galit ka na? Gusto na magdede? Oh. Oy, dede na. Ay, sus. Ay.